taka jak inny dzieciak. Za każdym razem gram z rapem, mam tu w kurwę basu, a stylu ma więcej niż Karol Singelu, hajsu, pływam po bitach. Podjechać czy każdy florek i wbijam się na falę. Kelly Slater, Robert, co jest? Krzychu za mikrofonem, ale banger. Weekendy klubonie, ludzie patrzą za to banger. Biją gębę, ci co boli ich teraz, że zganiasz większy projekt nawet. Więc nie masz co podbierać, bo to przyjemne jak gruzję, napsułem im krwi. Mamy czas na transfuzję, włamałem się do gry, więc to jest przełca. Wyjdę z podziemia, bo czas erupcji biorą stąd. Jak włodni, wszystko z dymy, wiesz to przemyslery. Mówi Krzysztof sam, nie na fejmie kłęby. Na fejmie kłęby, co? Nie na fejmie kłęby, ksiądz. Na fejmie kłęby, co? Jak to? Na fejmie kłęby, co? Na fejmie kłęby, co? Na fejmie kłęby, co? Nie na fejmie kłęby, postań. Na fejmie kłęby, co? Na pewnej kłęby, co? Na pewnej kłęby, co? Przygody wesołego Hajmena. Co? Przygody wesołego Hajmena. I to mi się kurwa podoba, prawda? Przygody wesołego Hajmena. Słyszysz to? Wszyscy przygody wesołego Hajmena. Poproszę hałas na mojego Hajmena. Całkiem nieźle się znalazł w nowej roli.